bï nyɔk kööl. Maŋ amath mɔ. Yɔŋ an maŋ amath, ja maŋ wä ja dï nɔŋ cï. Wä jɔ ba luɔ̈r raandu, brother. Yïn wä madhia, jɔ tïŋ wä jɔ ba na raan dït cïn. Dai, dai, jɔ ba luɔ̈r raandu. Ana kala jɔ. Cak col. Ɛn jam, cak col. Yen paan James Akayit. Yen paan. Yen awei. Yï. Ë raan ë cɔl Sinelia Nelka, ë raan dït wën UN IOM. An de jam wën yïn, an cï toc bä bɛ̈n paan James Akany. A jam wën ɛn 1 minute. Ye bɛ̈ny. Manifest. Yïn Saiwan. Ai. Ee yen James Akai kï bɛ̈n, ee form duɔ̈n wään kuany cök yen cï. Cï cöt. Professor, ee form James Akai cï cöt. Ye le cï cöt. Ee, ca piŋ man de le cï cöt. Acï cöt. So, yïn ba thiëëc jɔ. Ca thiëëc. Aha, kën thiëëc. Ye run dï? An de run ke 30. Okay. Ee yen James Akai, shukran du. Yïn jɔ bɛ̈n mia IOM 2. 2? 2. Yïn jɔ bɛ̈n. Shukran du arëët raan luɔi. Shukran du. Okay. Wany yen jali mɔ kën. Yen jali. No, no, dɛ̈ŋ. Ka ya, ya, sweet man. Cï form du cöt. Bro, looi, alipo wan ke de tem. Ai, ke dɛ̈ŋ jɔ wɔ guɔ lom. Ŋa jɛ? Oh. Kënë, wën dɛ̈ŋ tï, ku yï thol atɔ̈ nhial. Ba ke lom. Ai, cïn kë looi ke. There is God, Professor. Dɛ̈ŋ da form du. Yï alipo wan ke diäk. Ai. Cïn bɛ looi ke na lom ke. Dukun kɔc da. Continue. Dɔc cööt ya dɛ̈ŋ, kɔc ya. Yï cï wërëŋdu lɛɛr pil post, ee yen dït diɛɛr ka kɔc juëc atɔ̈ kueeri, ku abï cööt. Form du abï cööt aman. Nhialic kënë yïn. Jɔ jal. Yen shukran du, shukran arëët, ha? James. Bara James. Ca thiëc ye tënou cïn tɛ̈. Bara tënou tɛ̈ thïn James. Tënou cï tɛ̈. Oh, yen kën cï, ca ba cuɔl a. Alo. Aka yöŋ. Këdäŋ, wo cï nïm ba tɔ̈ wën wo piɔ̈ɔ̈th mïr wei arëët. Akɔɔr buk jɔ thiëëc yic, aya buk ŋoot ŋic ku yen wɛ̈t aka cia cï guɔ bï tak. Të cie tak. Ye tënou cia tak thïn. Ee ye kë ca lueel, but it's supposed ba lueel mia office. Akën an jɔ guɔ lueel. Yï lɔ, dït abuk diɛɛr. Lakin, ya ba tïŋ. Canada ke baŋ rac. So, James Akai, të cï tɛ̈ thïn ë Panyagor. Hä? Paris? Panyagor. Bara, ye të dhiëëth ya ke thiëëc ama, të dhiëëth yen. Të line. Ka dɛ̈ŋ të dhiëëth yen ke lueel ba. Yïn thïn Panyagor, Panyagor Aguindeng. Panyagor Aguindeng, ë cia tɛ̈ thïn. Chai! Tam, tam. Akai. Raan duɔ̈n tueŋ. Ye tuany nɔm ɛn Panyagor. Panyagor. Form ɣaac na duk dhuɔ̈k kɔc baai. Nhialic. Bara ë lueel ë wën. Panyagor yen cï tɛ̈ thïn. Panyagor. Hey! Ayo. Nyɔthol. Nyɔthol. Kë bäk looi anyɔk ɣɔɔr ke dï bɛ le Panyagor. Cï bɛ le. Ca tïŋ yen kë ye thöŋ kën. Ayï.